Pakai Jesu Christa jal a themgao chan khompi, tahsan chate ho jouse, tuni khon jong lemna kahin bol kit uvin ahi. Nungah gollhang khat hinkho a, ji ding ihol nauva hin, mi konkhat in adeidei in ana hol jin, Pathen dong louvin ji ihol nau atam jin ahi. Hijeh hin tuni kho in, ji ding ihol dan adihlou ho hi iseidoh nom uvin ahi. Lhendan dihlou, ji ding ihol nau adihlou pa hi tuni khon iga tahlang nom uvin ahi. Tahsa kideina le kilunglhaitona hi akhoh tah khat ahi. Kichenna sunom ho lah a jong khat ahi. Mel a jong lunglhaina hi aum dih pon ahi ti hi amasapen a iseidoh nom, ilung uva ikoi diu ahi. Lhendan dihlou ibol ji dan hi, jana neitah lhen ding ahi. Kino hen hun louva, kingaisang tua, ama changseh jong vet lou ding, anu apa insung mi jong lunglhai um nam ti hi vet ngai jin ahi. Hicho ve louva ji lhen u hi, ilhen dan u dih ji lou khat ahi. Pakai koma taova, Pakai, Kimboi neipe teitei in ti lou ding, Pakai, Leilen neipe teitei in ti lou. Ahilouva le Pakai, kadam sunga kachenkhompi ding, kakihoulimpi, kalungmonpi, ahilouva le kakingahna thei ding nangin midih, right person, right woman, neipen tia taova, ngah hat tah vetchil tah a bol ding ahi. Pakai lunglam ngah jou lou, ahilouva le Pakai thilgon ngah jou louna hin khonung teng le setna tampi alhun jin ahi. Nangailut chu mi khat seh hi ding hi thilpha ahi. Aphatna le asetna ho phatah a het a, hiche ho nahet nunga jong nangaidam a, anunga seisei lou ding, achuteng tah le kichen jou teng le lhagao mi ho, numei noise ho, ahilouva pasal noise ho, hiche ho hi kinoise nau ahi, bol lou ding ahi. Chuteng tah le khatvei kimuto a, umchan jong helou a hoisa jing. Khopi a, ahilouva le lajilna a, ahilouva le picnic chena a kidei a, kijam. Hitiho jong aum jin, hiche hi ji ding ihol nau adihlou jat tah khat ahi. Ahilouva le akivonna hoisah jeh a kidei, ahaosat jeh ham khat a kingaisang, ahat jeh ham, ahoulim them jeh ham, atot them jeh ham, houbung khat a aum jeh u ham, ahilouva le tahsan kibang, houin khat a kaikhom hi jeh u ham, ahilouva le be le phung, phung le chang kibah a in uva ache nom jeh, phat jouse a kipolkhom jeh u ham. Ahilouva apute chanu hi jeh ham. Ahilouva le tohna langa kibang ahi jeh u ham. Ahilouva le nu le pa deipi ahi maimai jeh u, melhoi ahi maimai jeh uva, iti ho jeh a kidei mi tampi um uvin. Hiti hin dongma ding, iji ding ihol jiuvin ahi. Hiche ho jouse hi ajeh nei lungsetna kiti ahi. Hiche chu conditional love ahi. Hiche kilhenna hin mi akicheng tam pen in ahi. Hiti kivetna a kon in 90% chu hitobanga kilhenna a kona akicheng in ahi kiti kiseikhel lou ding ahi. Adeina jeh u mu ding aumlou phat phat le hinkho a dinga kichenna a jong hi alhing ji tapouvin, athi chan geiyin tijat tah in lungthim thomhauvin aum jiuvin, ajeh umlou lungsetna unconditional love ahi ji tan ahi. Pathen in ji nei dinga akou a kihe a, ama atoh ding le apoimo jouse ama lam kisuh dia, Pathen koma vopsa a, hiti chun angah ahat ma Pathen apan tenga le chun, hiche chu kichenna teng le, ahilouva le nungah gollhang hina a iji ding ihol nau hung dih thei ji ahi. Ajeh thupi pen chu Pathen jeh, Pathen ama a dinga se le pa, Pakai thumanna a amasapen a nei angai in ahi. Ama changa ding theilou, damsunga dinga koppi ngai, hiche lungsetna hi Pakai Jesun ahoubung ho alungset banga hi ipi ham thil hoi khat aphatchomna ding igabol jeh a, lungsetna jong ahi deh poi. Aman eiho eilungsetna, ahilouva le Jesu Christan inet pet, phatlou pet, igitlou pet, jachat ium pet, kida ium pet, thimla, mukhu thimla ium pet uva jong Pathen in hitia eingailut u ahi. Hiche ngailutna dihtah chu ngai, hiche chu eihon jong inei u ngai in ahi. Ahoi phapha, ahoi, ahilouva le aphalai chacha vetna kona kilungset, ahaona sehsehna kona vetna kona kingai kilungset chu lungsetna dihtah hilou ahi. Ahoimo lai ivet jenga, amitmo lai imu a jong ingailut teitei a hichu lungsetna dihtah ahin, iji holnauva jong hiche chu adih thei pen aphapen, lunglhai umpen hiding ahi. Hijeh in ji ding iholnauva hin ichih thei diu ahi, ti hi tuni kho in iga seidoh nom uvin, chingthei tah le Pathen dongpuma ji ding ihol u hin khonung chan geiya, tonsotna dinga jong, thi chan geiya dinga jong, Christian insung nom isemdoh theina diu lampi hiding ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi.